Ua li cas twb tas ntshai laus lawm tseem tsis pom npawg Keem tuaj txog ne? Ntshe yawg pauv siab lawm, yawg tsis nrog kuv mus tso duab pem toj siab pob. Ua li cas kuv twb tuaj nyob ntawm no tos ntev lawm na, cas tsis pom tuaj li ne? Tsis yog yawg tsis mus ho. Yawg mus kev ciag tawg pluav tau puas yog ne? Ub, yog sav. Npawg Keem, npawg Keem a, tsis tsuas mas. Tuaj txog lawm, mus ces mus lawm. Cas yuav mus txoj kev twg koj yuav mus qeeb tag npaum li? Thov txim npawg Nkaj, kuv tseem nrhiav kuv daim duab ib tag kis no tsis pom li, nyob puag qab chaw lawm mam nrhiav nrhiav tau. Qeeb siab dhau lawm koj na. Yog yam qab thiab nyiaj kub ces ntshe luag tej twb muab huam tag koj tsis tau li lauj npawg Keem lauj. Thov txim, thov txim. Mus wb seb kev mus ntag lauj, tam sim no lig lig lawm tsam mus wb los tsis txog. Saib koj daim duab sab zoo li cas, kuv daim siv zoo nraug npaum li no diam ho. Hnub no wb coj mus tso pem toj siab ces kuv yeej tau tham xwb xwb thiaj tag na kuv na, zoo nraug npaum li no na. Ho koj daim ne muab los saib soj. Kuv daim los haib kawg kiag thiab npawg. Kuv mas zoo nraug tshaj plaws li, kuv yuav tsum tau tham hluas nkauj Hmoob Meskas xwb xwb thiaj tag kuv na. Koj daim haib kawg thiab zoo nraug kawg lawm thiab lauj, tiam sis mas tseem swb kuv daim lawm thiab. Li ntawd xwb wb mus tsam lig lig lawm. Yog li yuav mus qhov twg mas yog? Taug txoj kev no lawm puag tim sab ntug zos tid ces mam nce roob mus ntag ho. Mus las, wb mus tam sim no tsam lig lig lawm. Ua li, ua li ho. Yawg, zaum no ces nce tuaj txog kiag pem taw roob Phu Xov lawm tiag tiag lauj. Txog toj siab lawm tiag tiag los npawg lauj. Tuaj txog teb chaws toj siab mas ntuj, me suab me nas me noog me yij nraj ho huam, me suab lauj kaub tawg, me suab daum dab laug, me suab kaub kis yaj laug, me suab ntxias zoov mas quaj kho siab zim xwb lauj npawg npawg. Me suab kauv suab mos lwj suab npua teb suab tub kum suab ntxhw os, tshe cuag tsi puag tim tej hauv hav tuaj xwb os, cas yuav mus kho siab luaj lauj. Tej me suab liab suab cuam mas cas yuav mus kauv nkoov zis puag tim tej hauv roob hauv hav tuaj xwb lauj. Txog toj siab lawm tiag tiag lauj zaum no. Npawg, tuaj txog toj siab lawm mas, cov tuaj tias zias nag tsho kom si kho siab kawg yom. Tos luag tej hais tias toj siab toj siab yom. Yog lawm toj siab ces yog tej no xwb tiag npawg. Txog qhov chaw tso duab toj siab lawm ntag ho. Tab sis wb mus txog saum hauv roob tso wb mam li mus tso saud, saud thiaj li yog qhov uas toj siab tshaj plaws thiab thiaj li yog qhov nuam yaj tshaj plaws, thiaj li yuav muaj nkauj Hmoob Mes Kas hu los rau wb. Npawg, es tshuav ho deb mas, sab kuv dhau lawm pob tw ntse tas yog lawm. Tshuav tsis tshuav deb lawm, mus ib pliag txog lawm, mus lawm. Npawg Keem, sab dhau ces wb so no ib pliag tso wb mam nce mus saud, wb mam li mus tso duab saud. Txawm li cas los twb tuaj txog lawm, so ib pliag tso mam li muab wb ob daim duab coj mus tso rau pem. Sab kawg nkaus, koj ne puas sab thiab? Kuv mas sab tsis sab, pob tw ntse tas li os npawg, sab tiag tiag li os. Tuaj deb thiab sab tag npaum li no thiaj li tau cov hluas nkauj Hmoob Mes Kas zoo zoo nkauj mos mos 16 17 xyoo tham xwb hos npawg. Yog hais tias wb nkees tuaj wb muab wb ob daim duab coj mus tso puag nram tej chaw qis nrad na, wb ces ntshe tau tham tej niag pog laus xwb. Wb tuaj tso duab rau puag pem toj siab, puag pem qhov toj siab deb deb li no mas thiaj li muaj cov hluas nkauj mos mos 16 17 xyoo hu los rau wb xwb os npawg. Tej zaum kuv xav mas ib yam koj hais ntag npawg. Yog lawm, lub roob Phwv Xov no yog ib qho toj siab tshaj plaws, kuv xav hais tias yeej tsis tau muaj leej twg tuaj tso duab kiag li. Yog hais tias wb tso ces wb txawm yog thawj thawj tug xwb lauj npawg lauj. Tij laug, koj saib tod seb cas ho muaj ib tug niag thab ham nkag nkag tod los na, nplog os. Qhov twg npawg Keem? Tos koj saib seb. Tej zaum ntshe yog neeg yos hav zoov xwb ho, ib pliag seb nws yuav los hais li cas rau wb. Nyob twj ywm na wb na. ສະບາຍດີ ພວກເຈົ້າສອງຄົນຊິພາກັນໄປໃສ? ສະບາຍດີພໍ່ສ່ຽວ ພວກເຮົາສອງຄົນມາຫຼິ້ນຊື່ໆນະ. ເປັນຫຍັງພວກເຈົ້າສອງຄົນມາຫຼິ້ນໄກແທ້? ພວກເຈົ້າບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ໃນປ່າດົງຕຶກໜາ ມີເສືອ ມີສິງ ມີຜີ ພວກເຈົ້າສອງຄົນບໍ່ຢ້ານຕາຍຫວາຮະ? ພໍ່ສ່ຽວ ພວກເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈເຈົ້າເວົ້ານະ. ພໍ່ສ່ຽວ ເຈົ້າຮູ້ເວົ້າລູກມົ້ງບໍ່? ເຈົ້າເວົ້າ lùm blo ນີ້ຄືວ່າເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈນະພໍ່ສ່ຽວ. Neb yog Hmoob thiab los? Kuv xav hais tias neb yog Nplog no kuv thiaj li hais lus Nplog rau neb. Wb yog Hmoob mas, koj yog Hmoob thiab los? Yog li koj ho mus dab tsi los no? Kuv tuaj mus yos hav zoov los na. Ho neb ne, neb ho tuaj mus dab tsi thiab, thiab neb ho tuaj pes tsawg leej mas? Wb ob leeg tuaj xwb os. Neb ob leeg tuaj deb npaum li no ntag, neb yeej tsis ntshai dab ntshai tsov kiag li los? Hav zoov nrov qees, hav zoov nuj txeeg li no na. Neb ho puas paub hais tias nyob rau sab Phu Xov Phu La Les no es dab tsov phim nyuj vais coob npaum cas no? Neb tuaj ob leeg xwb neb twb tsis nqa riam nqa phom li, neb tsis ntshai kiag li los? Txiv ntxawm, wb tsis nco qab ntshai kiag li a. Neb yeej tsis paub kiag li los cas, thaj chaw no phim nyuj vais lauj neeg hnyuv noj ntau tus lawm na. Tsov ntxhuav, tsov txaij nraum, tsov tswv xya los yeej muaj tib si na lub hav zoov no na. Neb sim saib kuv seb, kuv tuaj mus yos hav zoov tib leeg xwb kuv npaj ntau npaum no. Nraum kuv nraub qaum no yog ib rab npe poj tsawb liab, ho ntawm kuv caj dab no yog ib lub maj tej dab, ho hauv kuv ob sab kav ceg no yog ob lub lub tes lab npawj, ho ntawm kuv ib sab xis no yog rab phom koob xoo, rab phom sniper. Kuv hais kom lawv xa puag teb chaws Amelikas los. Ho rab dub nciab ntawm kuv sab tes laug no yog ib rab phom yeeb kab. Kuv npaj cov phom ntau npaum no tuaj tiv thaiv kuv thiab tua dab tua tsov xwb ho. Tsis tas li ntawd, nyob rau hauv kuv ob lub hnab ris ntawm kuv ob sab ncaim puab no lam tseem muaj ob khub nyuj ciaj zeb ntais, txhawm rau qhov tua dab koom kuam dab phim nyuj vais xwb. Neb ces tuaj tes dawb tes npliag li neb ces ib pliag ces kawg ua tsov qub tsov quav xwb lauj. Txiv ntxawm, mloog koj hais tas mas no mas txaus ntshai kawg nkaus li yog nim muaj dab muaj tsov thiab muaj phim nyuj vais coob npaum ntawd ntag txiv ntxawm. Tsis muaj tau li cas mas, neb tsis hnov tej suab tsov suab phim nyuj vais suab dab quaj tod los? Zoo rau qhov uas neb tuaj ntxov zog lawm xwb na, yog hais tias neb tseem tuaj lig zog hnub yuav poob qho thiab ces neb kawg ua tsov qub tsov quav li os nkawd. Kuv twb hais tias kom wb txhob tuaj, muaj dab muaj tsov npaum no ntag. Neb sim qhia rau kuv soj, yog neb tuaj dab tsi deb npaum li no tiag tiag mas los? Twb yog hais tias wb ntshaw ntshaw tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas es wb thiaj li tuaj rau yav toj siab no, wb hnov hnov lawv hais tias tso duab toj siab es tau tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas, twb yog kuv tus npawg wb tuaj tso duab rau pem toj siab no xwb. Yog koj hais li cas no, tso duab toj siab? Yog mas. Yog ua li cas ho tsis pom neb nqa neb li duab no? Twb yog wb ntshai tsam ib pliag nws qub thiab nws tsis zoo nkauj es wb thiaj li muab ntsaws hnab ris mas. Ua li cas neb yuav mus ruam tag npaum li neb na nkawd? Neb tuaj mus tso duab pem toj siab no los kom tau tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas no? Twb yog wb ntshaw hluas nkauj Hmoob Mes Kas tham wb thiaj li tuaj tso duab pem toj siab no na. Neb tuaj tso duab pem toj siab no kom neb tuaj tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas los yog neb tuaj tso kom tsov muab neb cua txha na nkawd? Kuv saib mas ntshe neb yuav tsis tau tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas, ntshe tsov yuav muab neb cua txha xwb os kuv xav na. Yog ua li cas neb yuav mus txooj kuj ruam tag npaum li ne no? Hais txog tso duab toj siab no tsis yog hais tias tuaj tso pem toj siab no na, pem hav zoov hav tsuag no na, nws yeej muaj nws ib tug website lawv tso hauv internet na, cas neb yuav mus ruam tag npaum? Los es hauv internet nws muaj ib qho toj siab thiab ntag. Wb xav hais tias toj siab no ces tuaj tso kiag puag pem toj siab no, nqa wb ob daim duab coj tuaj mus tso pem no ces ib chim ces hluas nkauj Hmoob Mes Kas hu rau wb no. Neb ruam dhau qhov ruam lawm, txhob hais ntau ntau, tsam tsaus ntuj lawm, tsov thiab phim nyuj vais los peb cia li mus tsev. Ua li mas. Ua li peb mus tsev, txaus ntshai dhau lawm. Mus neb cia li nrog kuv mus tsev na, tsam ib pliag neb tsis tau tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas, tsam ib pliag tsov muab neb cua txha ho nkawd. Mus.